Herðu aðeins meira inn heildin sem ég glemdi kannski minnast á í fyrra myndbandinu. Það er í fyrsta lagi að þetta stóra f(x) sem heildar, þetta kallast stofnfall. Ok, en það er að sjálfsögðu til fleiri ritthættir fyrir þetta heldur en stórt F, af því að ef við tökum til dæmis dæmi, segjum að við ætlum að heilda 2x, þá er það líka skrifað svona. Yes, tók eftir þessu. Það kemur hérna fyrir framann, þá kemur þetta skrýtna S, stórt S, teygt S, sem er einhvern veginn svona. Þetta þýðir, nú ætlum við að heilda, nú er gaman. Það er sem þetta þýðir. Síðan kemur hérna, hvað við ætlum að heilda? Við ætlum að heilda 2x. Síðan í lokin, þá kemur dx. Þetta er ekki d sinnum x, þetta er dx. Og þess vegna því partur, hann þýðir núna ætlum að hætta heilda. ætlum ekki að heilda meira, ekki í bili. Og það þýðir líka að við ætlum að heilda breytuna x. Þegar maður fer lengra í stærðfræði, eðlisfræði og öðrum rengrunum, að þá er maður með fleiri breytur en x. Maður er kannski með nokkra breytur og þá vil maður heilda með tilliti til einhver ákveðna breytu. Ekki bara endilega x, heldur eitthvað annars. Þannig að ef að fallið okkar væri 2t, þá myndi örugglega standa hérna dt til aðgreina það. Herðu, ekki meira í bili.